Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah guys, jadi kan tadi kita udah masak hari. Nah, jadi kita mau langsung nyobain rasanya. Ini enak banget guys. Hari ini aku mau makan yang tadi kita udah masak. Ini dia. Nah ini untuk ikannya guys. Tadi itu bapak aku yang bakar. Jadi ini tuh buat tambahannya. Nah gitu kita langsung cus cobain aja.